Chawmanu Bidhan Sabha amchaini thwngmwrwng bodol swlaijaknani lamao thangwi tongo. Tripuri Khorangni mangpilini bisingtwi saimankha, Manikpurni Nij Chandra Karabari para 4 nong ward o kaisa sabha khlaijakha, aro saimankha prai 18 nukhung 59 borok voter BJP dol yakarwi Tripura Motha dol o bana romkha. Aroni koktwmani hoite saimankha 49 Chawmanu Bidhan Sabhani MLA Shambhulal Chakmani nijini amchaio omo hai swlaijakma tomung nukjakha. Amchaio Tripura Motha bana romnairokno Tripura Mothani flag tisai rwjakha. Aroni lukurokni sanmung development ni naisingmungo tei kwtal adongni saka asa toniwi omo hai yapri nakha. Maharaja ki! Tipra Motha ki! ধন্যবাদ মিডিয়া বন্ধুদেরকে। আপনারা দেখছেন আজকে বিজেপি ছেড়ে আজকে তিপ্রা মথাতে 18 ফ্যামিলি 59 ভোটার যোগদান করেছেন। বুবাগ্রার উপরে আশা ভরসা রেখে, বুবাগ্রার যে চিন্তাধারাকে বিশ্বাস রেখে ওনারা আজকে বিজেপি এবং সিপিআইএম দল ছেড়ে তিপ্রা মথাতে যোগদান করেছেন। এবং আগামী দিনেও সমস্ত ত্রিপুরা রাজ্যে যে যে এরিয়াতে আমাদের যেখানে এখনো আনডেভেলপ রয়েছে এডিসি এরিয়াগুলোতে, সমস্ত জায়গাতে বুবাগ্রার উপরে ভরসা রেখে সমস্ত অংশের জনগণরা একসঙ্গে ঝাঁপিয়ে পড়ছেন। তারা আগামী দিনে তিপ্রা মথাতে যাতে বুবাগ্রার সঙ্গে কাজ করতে পারেন, বুবাগ্রার জন্য, বুবাগ্রার সঙ্গে ফাইট করতে পারেন, নিজের অধিকার যাতে ওনারা আদায় করতে পারেন, সেই উপর লক্ষ্য রেখে সমস্ত অংশের জনগণ আজকে বুবাগ্রার উপর নজর রেখেছেন এবং তিপ্রা মথাতে সামিল হচ্ছেন দিক দিক ধরে। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स प्रेजेंट्स विवाह स्वर्ण उत्सव, 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक। वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam. पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges off और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए two family trips to Kashmir. Her purchase पर अश्योर गिफ्ट और hallmarked old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply.